ក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីប្រវត្តិរបស់លោក Warren Buffett ដែលជាអ្នកជំនួញនិងជាអ្នកវិនិយោគដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិប្រមាណ 72.7 លានដុល្លារជាអ្នកជំនួញនិងជាអ្នកវិនិយោគទុនលោក Warren Buffett កើតនៅថ្ងៃទី30ខែសីហាឆ្នាំ1930នៅរដ្ឋ Omaha ឪពុករបស់លោក Buffett គឺលោក Howard ជាអ្នកលក់និងជាឈ្មួញភាគហ៊ុននិងបម្រើមុខងារជាសមាជិកមួយរូបនៃក្រុមរៀបរៀងច្បាប់របស់សហរដ្ឋអាមេរិកម្ដាយរបស់លោកគឺលោកស្រី Leila Buffett ជាស្ត្រីមេផ្ទះBuffett ជាកូនទី2ក្នុងចំណោមកូន3នាក់និងជាកូនប្រុសតែម្នាក់គត់នៅក្នុងគ្រួសារ Buffett បានបង្ហាញពីភាពប៉ិនប្រសប់លើផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុនិងមុខជំនួញជាលើកដំបូងនៅក្នុងកុមារភាពរបស់លោកមិត្តភ័ក្តិនិងអ្នកដែលស្គាល់លោកបាននិយាយថាក្មេងប្រុសម្នាក់នេះជាមនុស្សពូកែអស្ចារ្យខាងគណិតវិទ្យាអាចចងចាំទិន្នន័យមានលេខជាច្រើនក្នុងធំធំបានទីបកសមួយនេះលោកនៅតែបង្ហាញម្ដងម្កាលដល់មិត្តភ័ក្តិនិងសហការីជំនួញរបស់លោក Warren ជារឿយៗបានទៅលេងនៅហាងទិញលក់ភាគហ៊ុនរបស់ឪពុកនៅពេលលោកនៅក្មេងនឹងបានសរសេរតម្លៃភាគហ៊ុនលើក្តារខៀននៅក្នុងការិយាល័យឪពុកអំពីកុមារភាព Warren Buffett ជាក្មេងដែលមានភាពឆ្លាតវៃផ្នែកខាងធ្វើជំនួញតាំងពីក្មេងមកម្ល៉េះគាត់ធ្លាប់បានសន្សំប្រាក់ពីការលក់ស្ករកៅស៊ូនិងភេសជ្ជៈផ្សេងៗកាលពីយុវវ័យគាត់ធ្លាប់ចូលរួមការផ្សងព្រេងនានាក្នុងការរកលុយហើយក៏ចេះចាប់ផ្ដើមរៀនសន្សំប្រាក់និងវិនិយោគតាំងពីនោះមកនៅអាយុ11ឆ្នាំលោកបានធ្វើការវិនិយោគជាលើកដំបូងដោយបានទិញភាគហ៊ុន3សន្លឹករបស់ City Service Preferred ដែលមានតម្លៃ38ដុល្លារក្នុងមួយសន្លឹកភាគហ៊ុនភាគហ៊ុនបានធ្លាក់ចុះយ៉ាងឆាប់រហ័សមកត្រឹមតែ27ដុល្លារប៉ុន្តែ Buffett បានផ្អឹបភាគហ៊ុនទាំងនោះទុកយ៉ាងស្អិតរហូតដល់ឡើងដល់វាឡើងថ្លៃ40ដុល្លារក្នុងមួយភាគហ៊ុនលោកបានលក់ភាគហ៊ុនភ្លាមដោយទទួលបានចំណេញតិចតួចប៉ុន្តែការសម្រេចចិត្តលក់នេះបានធ្វើឲ្យលោកមានភាពសោកស្ដាយនៅពេលដែល City Service បានឡើងរហូតដល់200ដុល្លារក្នុងមួយសន្លឹកភាគហ៊ុនក្រោយមកលោកបានកត់ត្រាចំណាំនៅរឿងនេះទុកថាវាជាមេរៀនដំបូងរបស់លោកនៅក្នុងការដែលចេះអត់ធ្មត់នៅក្នុងការវិនិយោគនៅពេលលោកមានអាយុជិត13ឆ្នាំបានដំណើរការមុខជំនួញផ្ទាល់ខ្លួនជាក្មេងលក់កាសែតនិងលក់សន្លឹកក្រដាសព័ត៌មានលើការប្រកួតប្រណាំងសេះដែលធ្វើឡើងដោយលោកផ្ទាល់នៅឆ្នាំនោះដដែលលោកបានបំពេញសំណុំបែបបទប្រកាសពីទ្រព្យសម្បត្តិរបស់លោកដំបងជូនរដ្ឋាភិបាលដោយអះអាងថាកងរបស់លោកត្រូវបានកាត់ពន្ធ35ដុល្លារនៅក្នុងឆ្នាំ1942ឪពុករបស់ Buffett ត្រូវបានគេជ្រើសឲ្យចូលបម្រើការនៅក្នុង US House of Representatives ហើយគ្រួសាររបស់លោកក៏បានផ្លាស់ប្ដូរទៅរស់នៅរដ្ឋវើជីញៀដើម្បីនៅក្បែរការិយាល័យថ្មីរបស់ក្រុមអ្នករៀបចំច្បាប់អំពីការអប់រំ Buffett បានចូលរៀននៅវិទ្យាល័យ Woodrow Wilson High School រដ្ឋ Washington DC ដែលជាកន្លែងលោកបានបន្តគម្រោងថ្មីថ្មីដើម្បីរកលុយនៅក្នុងកំឡុងពេលសិក្សានៅវិទ្យាល័យលោកនឹងមិត្តភ័ក្តិម្នាក់បានទិញម៉ាស៊ីនញាត់កាក់លេង Pinball មួយក្នុងតម្លៃ25ដុល្លារពួកគេបានដំឡើងម៉ាស៊ីននេះនៅក្នុងកន្លែងកាត់សក់ Washington DC មួយកន្លែងហើយនៅក្នុងរយៈពេល 2-3 ខែប្រាក់ចំណូលដែលបានមកពីម៉ាស៊ីននេះធ្វើឲ្យ Buffett និងមិត្តភ័ក្តិបានទិញបានម៉ាស៊ីនលេងបន្ថែមទៀត Buffett មានម៉ាស៊ីនចំនួន3ដែលដាក់នៅក្នុងកន្លែង3ផ្សេងគ្នាមុនពេលលោកបានលក់ចំនួននេះទៅឲ្យ Warren នៅក្នុងតម្លៃ1200ដុល្លារនៅក្នុងឆ្នាំ1947 Buffett បានបញ្ចប់ការសិក្សានៅវិទ្យាល័យ Woodrow Wilson High School ហើយក៏បានបន្តបានចូលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យ University of Pennsylvania នៅវ័យ16ឆ្នាំដើម្បីសិក្សាផ្នែកពាណិជ្ជកម្មលោកបានសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យនោះរយៈពេល2ឆ្នាំក៏បានបដូរទៅសាកលវិទ្យាល័យ University of Nebraska ដើម្បីបញ្ចប់ថ្នាក់បរិញ្ញាបត្ររបស់លោកនឹងលោកបានបញ្ចប់ការសិក្សាពីមហាវិទ្យាល័យនៅក្នុងវ័យ20ឆ្នាំដោយមានទឹកប្រាក់ជិត10000ដុល្លារពីមុខជំនួញនាពេលកុមារភាពរបស់លោកផងដែរក្រោយមកពូគឺនៅឆ្នាំ1951លោក Buffett បានបន្តការសិក្សានៅសាកលវិទ្យាល័យ Columbia University ដើម្បីចាប់យកថ្នាក់អនុបណ្ឌិតផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចនៅទីនោះលោកទទួលបានឱកាសរៀននៅក្នុងថ្នាក់ដែលបង្រៀនដោយលោកសាស្ត្រាចារ្យ Benjamin Graham និង David Dodd ប្រវត្តិធុរកិច្ចរបស់លោក
Bởi nơi dây em bì ả chiếp thu rực kết dựa bỏ quạt vinh cứ thả quạt màn chạp đang thua ca nơi không cổng hôn ở bục rồi bỏ quạt chmô thả Buffett Fake & Co. Cứ quạt thua chỉ nẹ lụa nơi không cổng hôn nó chạp bì chân nằm một phần bùn rồi hà sập mũi đó chân nằm một phần bùn rồi hà sập bùn. Nếu ai dùng một phê chân nằm quạt bàn sân xong bạc bàn rồi hốt đo mùi mớn đô la rùi tờ hai nơi trầm chân nằm một phần bùn rồi hà sập. Nếu so bằng hai ở khuyên thả quạt miên hiệp chỉ vinh dù cân chân nằm quay tăng khuyên. Quát trời bàn kê tăng tăng ở thua chiếc đại cụ giả hạ ca chiếc mùi nâng sạc sạch cha Benjamin Graham. Nơi chân năm bàm bôn rồi, hà sập buôn nơi bế lệ quát rộp rạc bàn mùi sàn bì mơn đô la không mùi chân năm. Cháu vai rồi bọc quát cư chiếc mùi đại bị bạ thua ca chiếc mùi. Hơi miên phiếp mọt chọt mừng mặt mướn bọc vong trao nơi cụ buôn chiếc bạc vui nịu để thua ở bạc phê miên trồng ngò chiếc rưỡi rưỡi. Nơi chân năm bọc bôn rồi hà sập bàm mùi lục hãy phép chế đại cư chìa mùi lục Buffett của trại bàn bình chọc. Nếu biết nụ lục Buffett bàn sẵn sàng lùi phụ thuộc luôn bàn giang tràn. Hãy ách bằng cách cửa hôn bàn đòi luôn ai cứ đại trong một thạc cửa hôn Buffett Partnership nơi khả năng tì cửa công náu cư rốt ô mà hà rồi bỏ lục. Cốt bàn âm nơ ca cửa hôn Partnership bàn chìm luôn bàn mùi từ bàn bì thèm tiền. Hãy nơi trong tổ hợp dụng nụ cốt có bàn bằng cách Partnership chìm luôn bàn bì đại công phung đâm nơ ca. Hiệp chúc chơi nơi khăn ông ca vị nơi dốc rồi bỏ lộ. Chỉ vì xe nơi khăn ông ca tinh do cổ đồng hôn đồng lại thảo. Đại phía hôn rồi bỏ cổ đồng hôn nụ bàn chạp ở đàm cao làng dụt dụt bàn thua ở lộ khai chi nẻo biên nâng tựa tụ bàn đồng nghi mùi cứ ô ra call of Omaha. Chỉ là tập hòl, tại mà rời dạy chùm nô bì cổ đồng hôn tiền bàm bì rồi bỏ quát bàn thua ở quát khai chi mà hà sử thay nơi chân nằm bàn bàm bùn rồi học sập bì. Quát bàn bốc bình châu khí nhiên viên cổ hôn tiền phẩm phí nụ. Áo tư chứa cổ hôn tài mùi, nâng vị nỉ dụ từ lưu cổ hôn phở lật viên dạy nẹ phoan cho mùa thá, Berkshire Hathaway. Quát chạp ở đàm tinh do cổ hôn vì cổ hôn Berkshire Hathaway. Giang chẳng bóng phát chi bần tố nơi cổng lõng đàm tuộc sở vọt cho nàm ở phần bồn rồi học sập. Hãy gọi mô cổ bàn cực cổng cổ hôn nít tiền mùl. Nếu gồm lòng tôi sẽ vượt trên năm ở phần bồn rồi học sập quốc bản phố đô thu được kết vì ca phần lất vì dị nạ phần tư chi vị sai thì nìa đạp rộng vinh. Hãy nửa trăm trên năm ở phần bồn rồi 85 rộng chạy xâm lý phẩm biện đã sẵn lý cổng ca cục cổng. Rồi bỏ cổng hôn bệnh xe hạ thờ vế, trái quan lụ chành. Hiệp chúc chơi nơi khăn ông mục chìm nuôi đã cố ảo cắt xâm qua đã tí tít cư cổng hôn bệnh xe hạ thờ vế bản chui xong cổ xa là môn bà đờ. Vì ca vì cho mọi rồi bỏ nẹ chìm nuôi kháng cao nơi khăn ông thân nằm bảo vôn bảo vôn rồi 85 đòi tinh dèo phía hôn đập bì phía rồi bị cổng hôn này. Nâng bàn khai chiến nẹ đài miên hẹn hôn thông chiến kê bổng hơi khai chiến nề dỗ cổng hôn này. Nếu không chân nằm ở bọn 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 rồi cài sống mùi lục John Cutfriend chia bởi thiên bởi đại bắt này cổng hôn xa là môn bà đỡ bàn chạy chênh bì cổng hôn này. Hãy lúc Buffett bàn cực cổng cổng hôn này rồi hốt đó cho lòng phát vị bắt thông này. Rõm tiền chui xung cổ bì ca cực cổng rồi bỏ kê ở thang New York City. Nơi chân nằm ở bọn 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 rồi cài sập bì. Nơi không ca lịch lưu này bịa cho cha mà ràm bởi này chạy cam bởi thầy khăn ông mùi. Nếu chân em một phần bồn rồi 85 lục Buffett bán chấp ở đàm tinh phía hôn cầm hôn Coca-Cola. Rồi hốt đó bằng 2 phía rồi này cầm hôn này. Đãi miên đồng lại chỉ tức bạc xa màu nâng mùi chút xôn 2 bọn liên đà la ảm bệnh. Chỉ vứt ở phía bì bìa. Lục Buffett bán riêng ca chỉ mùi nâng cả nhà Susan Thompson nơi chân em một phần bồn rồi 20 mùi. Bố kê bàn bẩn cho tốt nơi chồng nông đáy à bìa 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 côn bầy nè. Rồi mong nơi chân em một phần rồi chất sập Suzan bàn chạy trên bì quát. Tâm bệnh bẩn to à chìa phụ khôn rồi bọc quát đầy rồi nơi bầy khí nì. Bố kê mình lên liếc khí nì tì. Bố kê nơi tài miên chồng nông à bìa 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 sập cho áp rồi hốt đó Suzan từ tù mở ra nạ bìa bìa chân em bì bọn buồn. Rồi mong nơi chân em bì bọn bầm bối quát bàn riêng ca chìa mùi đáy cụ đáy sật lành rộp chân em chung mùa thà. Astrid Main. Cú xoa mây phía rìa mùi ní bàn sở lành khi nhiệt tăng bì xô xét bàn chạy trên bì quạt lực nằm bông mộng lệ. Ông bì xo bà rớt thua. Nơi khai bị thụ nà chân em bì bòn bà mùi Buffett bàn thơ sẽ kể đây bà rớt. Mùi thả lúc nâng bà rớt tổ xong bát tăng ổ rớt bò lúc tự áo xo bà rớt thua đòi 85 phía rối nơi tổ xong bát tăng lúc bà đòi ôi mùi mùi nị thị Melinda and Gate. Gá bà rớt chạy ní bàn khai chia sẻ cảm bà phíp đồ thông bòm phút nơi khăn ông ca phá đòi chun phần này xo bà rớt thua nơi khăn ông bà rớt xa xa rồi ám rình. Trọp xong bát phá tổ khá luôn. Phía cháu nơi trọp xong bát xong khăn lúc Buffett miễn bà rớt phúc bì bệnh xe hạt ở về. Chờ cổng hôn mùi đòi lúc miễn phía hôn thông bòm phút nâng chiên để dụ bà rớt bắt.
Buffett ត្រូវ បាន គេ ធ្វើ ចំណាត់ ថ្នាក់ ជា មនុស្ស ដែល មាន ទ្រព្យ សម្បត្តិ ច្រើន បំផុត ទី 3 នៅ ទស្សនាវដ្តី Forbes នេះ ឆ្នាំ 2015 ជាមួយ នឹង ចំនួន ទឹក ប្រាក់ សរុប ប្រមាណ 72.7 ពាន់ លាន ដុល្លារ អាមេរិក បើសិន បើ ចូល ចិត្ត វីដេអូ នេះ សូម ជួយ like share ហើយ និង subscribe ដើម្បី ទទួល បាន វីដេអូ ល្អៗ បន្ថែម ទៀត